Bien, bonjour, dans ce tutoriel nous allons voir comment utiliser les sons afin de rendre notre jeu vidéo un peu plus interactif et moins monotone. Alors, on veut par exemple jouer un son chaque fois que l'avion va toucher les bords de la piste. Alors, on se rappelle le programme qu'on avait fait. Si la couleur noire est touchée qui correspond au bord de la piste, alors déjà on arrêtait notre avion et on enlevait des points au score. Et ben, il suffit, l'idée c'est de se dire, bon voilà, on va jouer le son. Ici, alors moi j'ai préparé le son ski d'ici. Voilà, on va regarder un petit peu ce que ça donne. Et on va voir que voilà, c'est affreux parce que chaque fois qu'on touche, le son continue. Alors on pourrait se dire, bah, l'idée très simple, c'est de mettre une temporisation. Donc une temporisation de 1 seconde par exemple, ce qui permettra au son de finir et pas de rejouer tout de suite. Alors c'est parti, on va essayer. Et là, on se rend compte que notre jeu, là je suis en train d'appuyer, ça ne marche plus, il devient injouable à cause de cette temporisation. Donc finalement, on ne va pas utiliser cette méthode-là, on va tout enlever. Et on va réutiliser l'astuce qu'on a déjà utilisée dans le passé, il faudra revoir les autres vidéos, qui est de réutiliser la diffusion de messages. Donc on va diffuser le message, et par exemple, on va l'appeler nouveau message, bruitage, dans notre cas, pour effectuer notre bruitage. Et on va se dire ici que notre bruitage, eh ben, donc quand on reçoit le message bruitage, on va jouer le son et attendre 1 seconde. Le attendre 1 seconde ne sera plus dans la boucle. Alors on va tester ce que ça donne. Et par contre, voilà, ça n'attend pas. Et le son, vous l'avez entendu, il est toujours assez atroce, il se répète en boucle. Donc on va arrêter le jeu là, et on va réutiliser la même petite astuce qu'on avait utilisée avant, qui est d'utiliser des variables. Donc pour ça, on va créer une variable, donc dans variable, et par exemple on va l'appeler bord touché. Bord touché, alors on évite les accents dans les noms de variables, hein, donc je mets juste bord touche, et si on a touché le bord, alors on n'oublie pas de définir cette variable, donc au début initialisation, je vais la définir à 0. Et on va dire que si le bord touché est à 0, alors si le bord touché est égal à 0, on va chercher notre si, voilà, on jouera le son. Voilà, donc on va chercher un opérateur. Si le bord touché est égal à 0, donc nos variables, voilà, c'est le cas, et ben on va jouer le son, et tout de suite après, on va mettre bord touché à 1. Alors on peut le faire même avant, définir bord touché à 1, ça ne changera pas grand chose, à 1, et on joue le son. Et si on touche encore, qu'on rediffuser donc le noir, le bord, si on rediffuse le message, et ben, comme bord ne sera plus égal à 0, le son ne sera pas joué. On va attendre, alors là on n'a pas besoin d'attendre très longtemps, vous pourrez régler, moi je vais mettre 0,5 secondes, 0,5 secondes, et on va redéfinir bord touché, cette fois à 0, pour pouvoir quand même retoucher le bord, et on regarde ce que ça donne cette fois. Donc voilà, on voit que cette fois, notre bruitage se lance une seule fois, même si on reste collé contre le mur. Voilà, c'est tout pour cette vidéo.